Диканехь я вонехь дош ала везча, кӀоргера я воьлча хиллачийн чот, эхь, ийман я гӀуллакх доьналла эшча, хьекъал лург хиллера сан ненан мотт. Рашидов Шахид. Нохчийн мотт вайн къоман са ду-кх. Вайн хьалхарчу президента, Россин турпалхочо Кадыров Ахьмад-Хьаьжас боккхачу тидамехь латтадора нохчийн мотт Ӏалашбар, кхиор. Цо олура: «Бер жимчохь дуьйна Ӏамо деза нохчийн мотт беза, нанас олучу аганан иллица, баккхийчара дуьйцучу туьйранашца, денна а цунна хезачу эшаршца. Халкъ дийна ду цуьнан мотт мел беха. Вай чӀогӀа лераме хила деза нохчийн маттаца. Цхьана а кхечу маттахь дийцалур дац, нохчийн маттахь санна, вайн къоман гӀиллакхий, ламастий хазалла, кӀоргалла ма-ярра гучуйоккхуш». 2007-чу шарахь хьалхарчу президента, Россин турпалхо волу Кадыров Ахьмад-Хьаьжин кӀанта Рамзана указца диллина ду-кх 25-гӀа апрель нохчийн меттан де аьлла. Вайн республикан куьйгалхо даим дог лозуш, чӀогӀа тӀех дика тидам беш схьавогӀуш ву-кх вайн къоман гӀиллакх-оьздангаллан, нохчийн меттан сий деш. Цо олу: «Мотт бицбинчо шен кхерч, ша схьаваьлла бух бицбо. Муьлххачу къоман коьрта билгало къам шен амалх, гӀиллакхех, эхь-бехкех, Ӏадатех ца долуьйту мокхаза чӀагӀо ю мотт. Мотт иза ойла яран, кхетаман, хьекъалан, дахаран уггаре йоккха хазна ю, хӀунда аьлча адамийн дахарехь, юкъараллехь буьйцучу матто дакъа ца лоцуш цхьа а хӀума дац. Шен маттаца доьзна, херадовла йиш йоцуш ду хӀора къоман гӀиллакхаш, ламасташ. Иштта маттаца доьзна дукха мехала хӀуманаш ду къоман дахарехь. Ненан мотт вай безачу эвлаяаша хазбеш, ларбеш, сий деш бийцина. Вай дикачу къонахаша ларамца, кӀеда-мерза доттагӀашца, буьрса чӀогӀа мостагӀашца, экаме, дог хьостуш, зударшца-берашца, деца-ненаца бийцина. Шен мотт безаш, дешархойн дегнашка ненан меттан хазалла кховдош, шен хӀора поэзин могӀанаш яздеш бара поэташ: Арсанукаев Шайхи, Музаев Нурди, Дикаев Мухьаммад, Мамакаев Мухьаммад. Шайн произведенешкахь мел чӀогӀа буьйцу цара ненан мотт, нохчийн гӀиллакхаш. Эзарнаш къаьмнаш кхоьллина Дала кху дуьнен чохь. Эзарнаш меттанаш делла царна, хӀоранна а шен-шен, вовшийн довзийта, дезийта. Оцу меттанашна юкъахь шатайпа хаза, исбаьхьа мотт белла Дала вай жимачу, амма майра, доьналле долчу къоман нохчийн мотт. Нохчийн мотт Ӏилманчийн дийцарехь, дуьнен чуьра уггаре а ширачу меттанех цхьаъ бу-кх. ХӀокху дуьненахь гӀараваьллачу оьрсийн яздархочо Лев Николаевич Толстойс аьлла: «Нохчийн мотт уггаре а хазачу, хьал долчу меттанех цхьаъ бу, нагахь кхоччуш, дика а хууш хьо велахь. Нийса, кӀоргера маьӀна долуш дешнаш ду-кх уьш. Ненан мотт. ХӀун хир ду цул деза, цул сийлахь, цул хьоме? Нохчийн мотт вайн къоман аз ду, вайн къоман илли ду, вайн къоман назма ю. Ненан матто Ӏамадо вай даймохк беза. Цо Ӏамадо вайна нохчийн оьзда гӀиллакхаш. Мотт боцуш адам ца хуьлу, къам доцуш мотт ца хуьлу. Мотт дӀабаьлча, къам дӀадолу, къам дӀадаьлча, мотт дӀаболу». Дерриг латта цӀе йолу вай дуьне теллича, кхин цхьанхьа карор дац нохчийн цӀе йолу къам шен маттаца, шен махкаца, цӀий хуьйдинчу латтаца, маьждигийн момсаршца, шалш йиллачу шовданашца, баккхийчийн доӀанашца, кегийчийн ловзаршца. Цундела ца лаьа вайна латтар дӀада, доха, даржа, доьда, хилларг хӀун ду а ца хууш. Вай кхоьллинчу хӀора стага вукхунах къаьсташ, тера воцуш кхоьллина. Доьзалехь тайп-тайпана ду вай, цхьатера доцуш, цхьа бен башхо йоцуш, цхьатернаш ца хуьлу. Иштта хӀора къоман ю и шатайпа билгалонаш: шаьш беха мохк, дин, ламасташ, Ӏадаташ, мотт, оьздангалла. Муьлххачу къомо даха диса луучо лардеш ду и адамех, къам деш долу хӀуманаш. Вешан ненан мотт хаар, гӀиллакх-оьздангалла лелор, Иза вайн массеран декхар ду. Литтина деши санна цӀена, мазал мерза, ховха вешан мотт, гӀиллакхаш лело хьекъал, кхетам лойла вайна АллахӀ Дала. Дала шен шорта болчу къинхетамца даржехь совдохийла вай.